ini aku tuh gabut guys, nggak tahu mau ngapain. Jadi kita gabut deh pokoknya. Ini aku mau makan ke dapur ya guys. Kita ngambil piring dulu, terus aku mau ambil nasi ya. Ambil nasi lah, masa ngambil ngambil batu ya, karena mungkin lah ngambil batu ya kan guys. Jadi setelah ini nggak tahu lah aku mau ngapain ya guys. Habis ngambil nasi, tunggu dulu ya. Oke guys, di sini aku makannya cuma segini aja ya, karena tidak terlalu selera mau makan. Jadi sayur kita jeng jeng jeng. Wow, ternyata sayur kita jungkuk alias cangkok ya guys. Kalau di tempat kalian apa nih namanya? Jadi aku ngambil tidak, karena aku makan sedikit, jadi aku tidak ngambil terlalu banyak tidak terlalu banyak ya guys, ngambil cangkoknya karena cuman segini saja. Saatnya kita pergi ke atas membawa piring-piring penuh nasi ini dan sayur guys. Saatnya kita mau makan. Di sini kita makan sampai sini dulu ya guys. Bye bye.